mo. You're so hot, teasing me. Kung ako mga tugang manggana bilang alkalde Kambanwana ini, ang tinampong ini bubog takantang tulay. Boss, dahil man tabing salog sa bubog takan mong tulay. Kung daing salog, bug takantang salog para magkagwa kita kitulay. Ika ngayon, oy, maluyon nga ang performance mo ngayon, oy, pumakaray ka. Kung daing salog, bug takantang tulay para magkagwa kita kisalog. Iyan ang sakuyang pangaturugan sa munisipyong ini. Tamaluyahon ngayon yan sa ibang performance. Kamu ngayon ang mga kandidato, mga kamu ngayang mga botante, ang paghiling ko sa inyo, garing mga anghel. Garing mga anghel ngayon na nagduduro-dalagan sa dagat, sa daga, pasisiring sa Kamurawayan. Hello? Ayaw nga kita pagkausap, kuya. Luma ang kutsi mo. Wala kang pambayad eh. Ayos man ito ah. Ayos itong amigo ko. Alam niya sa mga trending sa social media. Alam ko lumangkot si mo eh. Wala kang pambayad eh. Kaya nga, bago ang sasakyan ko, alam kong wala kang pambayad. Kaya tinakbuhan kita. Hinahabol ko ang nanay ko. Wala kang pambayad. Bago nga ang kotse ko. Hello? Pare, Yeah. good afternoon. Good afternoon. Kung akong maging mayor, Oh. nagagang ko, didibong kong salog sa pinampo. Oh. Sa salog, didibong kong tulay. Awinda. Ikaw nga ni kandidatong para senador, nagburbaili naman sa kibudots-budots, gari magana na naman. Salbatan ng buhay tayo niya. Pero nan baga kaya na pong rebelya. Ata na nga, nagburbaili na naman baga. Kaya dapat pag nagkandidato ka pala, magtsatsaga ako budot. Iyo na nga, igwa kong nahiling na kuan, igwa kong nahiling na post ngaya, pinahiling itong kandidato. Sabi kan caption, Lord, ilayo mo kami sa tukso. Awinda. Salbatan ang bagay. Bye. Ano ba yan? Ano ba yan? May nga marin hapon. Legazpi City, Probinsya Caralbay. Mga Bicolano sa inyo manapartikan mundo. Good afternoon po sa inyo ngamin. Legazpi City. Aha. Hello. Oha. Sige, pag ako naging mayor, mga gabos na pantay, gibong kong lubak-lubak. Nata. Para dakulang proyekto. Dakulang? Dakulang proyekto, sir, may. Pag dakulang proyekto, dakulang? Tungpat. Latoson tayo sa Hindi ko lang kita. Pero Nico, bilibong talaga ako sa tao na yan. Iyo. Tirit patingon niya na para rarautan, ano? Iyo bagade. Wala siya mga tarti rin, mga campaign material. Yeah. Pero magana yan. Gani magana rin. Ang piguro ng tangdawa, midbid ko? Iyo. Midbid mo man? Iyo, so kapandok ka bagang luwa? Latoson ta ka salbatana ka sa Sarawayon ini na. Damarian. May brownout sa aga. Anong oras nga ng brownout sa aga, tabi? Diyan eh. Anong oras ang brownout sa aga ni? Paki-send mo na tabi sa kurig di. Tang-aram ko mga tugang Bung Albay brownout. Kaya sa aga po sa alas 3 kong programa, recorded po ito. Recorded tabi sa alas 3 ang programa ta. Dahil mag-react, nag-record na po kami, recorded po sa yaw na dyan sa mga alas 3 ko dyan, yaw na, sa computer. Hindi, baka ako na, ha?
recorded po sa agang programa kung alas 3. Tapos so alas 2 ta so kaya. Kwan man recorded, waring kwan, so recorded ko ta ito, kundi na kwan, masulo. Hello, good afternoon. Hello po. Good afternoon po. Babati lang po. Ay, sige po, bate. Happy graduation po sa akin ko sa aga. Opo, anong pangarang kanaki mo? Salve Basaysay. Salve Basaysay. So, ina niya po ng ngaran? LB Basaysay. LB Basaysay. So, ama niya po? Basilio Basaysay. Basilio Basaysay. Kano-ano ni Basilio si Sisa? Si Crispin. Si Crispin. Tugang ni Crispin na di. Ikaw maong ka? Congratulations sa Indo. Iya po. Ano yung aki mo? High school, college? Senior po. Senior high school. Wow, di may ma-college ka na pala sa sunod na semestre, adi. Di po, Sir Hen. Ano, asan siya may eskwela? Di ko po aram kung saan siya makaklase po. Ano lalaki, babae? Babae po. Babae. Siguro ang aki mo, magayon mo na rin. Ay, siyempre. Doon ako. Kaya magayon ang luminubos ka sa ama niya. Uy, ang ulo kon mo manay, garit ka, stoy, ang ulo kon mo, garit ka mabinaduson ka. Pirang aki mo? Dose, sus ko, patawal-tawal na kita. Yan mga nagkaburuhay na bilitadong kalag sa mata na. Babati po ako kan sa ropang pamangkin Uy, ni. ikagayod, gari, nalakadan ka sa nabados ka, di. Dahil ma'am, para piga po kang brief. Bados. Salbatana kang sarawayon ka na. Pagkasalo mo kang brief, bados ka tulos. Isus, ang ulo kun mo, gari parada ko pun kagipon kibalingoy. Ano say panbation? Isay pa? Happy birthday po kay Baby Jai Jai. Baby? Jai Jai Pass. Jai. Taga sa'yo ni? Sige po, sa mo sa pili. Pili ba kakay? Iya po. Okay, kumusta ang mga taga-pili? Ayos man po, mainiton. Kahit may bata ako dyan, may kayo nagkilalabusan? Taga-pili? Basta ano, sir. Hindi akong hain na itong bata kong ito. College ako, aliyon na. Hindi ako na. Siya, doon ako, gurang naman itong unyang buda. Pwede nga limog-mugan niya. Pareho kalimog-mugan ko naman na medyo kupos-kupos na. Salamat po. Sige po, thank you. Congratulations. Bye-bye. Mga tugang sa agatabi po na alas 6 nin aga hanggang alas 6 nin hapon, magakaigwa ki brownout sa bilog na probinsya Kanalbay dahil ang tabi sa request kan National Grid Corporation. Iba brownout na ang bilong probinsya Kanalbay kaya mga tugang ang gigibuhon. Kan mga taga-Aleco matrabaw naman sa nataigwa at ayuman sa nangyademang kikuryente kaya ngaya labos-laboson ta na. Kaya tabi kung kamo may mga gigibuhon po tabi alas 6 nin aga hanggang alas 5 nin hapon. Ang mga apektadong lugar iyo tabi ang Bitano Substation, Kasarabay tabi ang sa Washington, Santa Misericordia, Feathers to Asinto. Siring man mga tugang pangantabi sa Pulang Giligaw, Tabaco, Balinaw Substations. Madaloy-doy ang daing kuryente sa may partikan Washington, Bitano, Pulang Giligaw, Tabaco, Malinaw. Pasisiring tabi sa Feathers 1 into kan Santa Misericordia. Makondoktaman tabi ninline kiring nga sinibapang Albay Electric Cooperative habang ang kuryente dahil po nagdaloy-doy halis sa GCP ta may mga ayuson pa. Kaya tabi alas 6 nin pagkaaga hanggang alas 7 nin alas 6 nin banggi baliklom na. Analingaho tabi mamation ta totalmente sa aga Sabado man kay magporarahay mo na. Magpadruwaglakaw ka mo pasisiring dyan mga tugang sa mga mall pero ang rekomendasyon ko pwede ka mong sa Ayala o kung bako tabi sa LCC magayon nagayo ang pagsaod-saod tabo na mga tugang sa mga pwede man sa mga tao ng mga lugar na malipot-lipot baga. Gari ang daralagan ta pa naman kita sa SM kung kaya mga tugang antuyo na magpalipot-lipot sana. Pero kung masaod ka mo dyan ka mo sa LCC tabi sa supermarket na kumpletong-kumpleto dyan. Boda iba pa na mga sasaodan tabi naman kamo sa mga malipot-lipot na maray sana.
Sa DCGB, pwede man kamog lumigdit na malipot-lipot baga, pero bawal tabi sa agat na saradong istasyon. Bida kami may recollection na tindiran gabos na empleyado baga. May aguman o daraga, may edad-edad na madumang kami sa recollection, mga tugang sa samoy at tabing tinuda na pag-abot dabi kang hulibi kami may recollection na pinagigibo. Tanganing makalda kami sa ano man nagibo-gibo, may mahingganan lamang kami kan samuyang mga kasalan sa sarong nagkapirang aldaw na trabaho. Kami tabi na mga taga DCGB bukas man tabi sa aga, kaya lang ang technician ni solo sana. Sa kaming mga on-air buda iba pa ma-recollection tabi kami sa tabangkan mga taga Santa Rafaela na mga madri o tabi sa muyang master recollection, kaya mga tugang kami tabi mangayo-ngayo man kan magigibuhon mi pa. Huli na nga na kansiring na bagay, maghanda kami sa pag-abot tabi kang Lunes Santo buda iba pa. Tangani lamang na mahingganan kami kan sa muyang mga gibo-gibo asin iba pang mga kapilyuhan ta. Ako tabi sabay nindo sa mga pangadyo nindo na demang kita lamang matukso sa sisay manadaraga. Kaya nga ni kontrol ko na sa nang pigigibo ko nga ni pude kita makaduman sa daraga, an problema baga kun habo sa tuya gari okay ko ta na. Pag nagusto rin may aguman sa rong daraga, kung humabo ang daraga, marayo niya na sistema. An makatakoton dyan kung matsimpuhan mo na sa daragang korsonado mo, mamuyaman sa imo lalo ng problema. Takon magkasabatan ka mo kan agum tabo da mga tugang ang bata-bata mong daraga, sigurado magugunutan yan buda kulaon mong problema. Kaba ka mga tugang bataan, mga kabit-kabit baga mas dakula at tabang impluensya. Kung ang isira mo sa harong mga tugang sardina sana, pero tabi naman sa kabit-kabit siguradong tuna. Duman tabi sa harong ang refrigerator 6 na pulgada, pero tabi naman sa kabit siguradong 12 ang langkaw niya. Duman sa harong mo ang mabahawan mo pwedeng pansit bato sana, pero duman sa kabit mo pwedeng spaghetti ta, nakakaabante siya. Kunan sa iya mga tugang na allowance pigatao mo sa ago mo ngaya 10 milyon sana, pero tabi sa kabit mo pwedeng 15 mil hanggang 20 mil pa. Bata na tadawan talaga kaabuso ng pag ikaduwa. Maray man kutang may ikaduwa, tago lamang kutang pagkaoron-oron ka buda baga mga tugang may mahmut-hamot lamang ikang pagduman-dumanon perming nakakaligo siya. Tapaminsan bagaan mga agum na ibabako man gabos pag uli mo salbatan ang parong niya garing maamling baga na tinula. Kaya nga ni kamong mga misis na nagantabay sa mga oras na ni sa pingkion mo baby ta. Kamu tabi dapat permi kamong magayon buda, permi kamong dekarigos buda, perming mahamot-hamot pa. Kung anong hamot nindo kang kamodaraga yung gibo nindo tanganing agum nindo perming mogma. Tan mga agum tabaga kami-kaming mga lalaki gari gusto mi man ngaya na permi ngayang an pagkis niya sa agum tam hamutununon baga. Budaan sa tuyang luong pagtagapahidi man do kan daplos mo, budaan sa imong luong, budaan sa imong liog pagtaga pulbuhiman. Tapag-abot ka nago mo pagkisa imo garing maambling na lana ang parong mo gari baga de lamang ganahon ang nago mo buda magapara reklamo pa. Buda mga tugang magkarigos tulos sabudon kimaray, buda mga tugang pakasabo na dagdagan paki ibang ingrediente baga. Tanganing maloy-haloy man iyan ki mga perang oras at least lamang bako mapanos buda gari pwede pa. Awinda, hello. Migo, ikulit ko lang ining power interruption na base kasi digdi sa NGCP advisory. Some parts, ang ining 6 to 6, ining Santa Misericordia feeders 1 and 2. Iyo. Tapos ining ano kaya, may schedule kaya baga digdi na 6 a.m. to 7 a.m. sarong oras lang. Ang covered niya, Pulangi, Ligaw, Tabaco, and Malinaw. 6 to 7 a.m. lang. So, sarong oras. Tapos paghapon, iwa man siya ng 5 p.m. to 6 p.m. Yes. So bako ining buwal ba eh? Ay, alos, man Santo Domingo pa na. Basahan ko, saro-saro, da. Basahan ko, iyo. Talos, gabos na area sa Albay, may background at saga. Iyo. Pero hindi may mga selected areas na... May mga areas na igwang kuryente. Iyo. Iyo na bigo. Salamat. Alright, ito. 6 a.m. to 6 p.m. Washington Substation and Betano Substation. 6 a.m. to 6 p.m. Santa Misericordia Feeders 1 and 2. 6 a.m. to 7 a.m. 5 p.m. to 6 p.m. Pulangi, Ligaw, Tabaco, and Malinaw Substation. All areas covered by Washington Betano. Madali lang. Ano nga nito? Hay na nga ni click, ikiklikin na. All areas covered by Washington Betano, Pulangi, Ligaw, Tabaco, Malinaw Substations
in Santa Misericordia feeders 1 into. O, naling mo na. Lakop pagkasalbay. Reason to conduct reconductoring of Daraga Sagpon 69 kV line to provide safe working clearance for reconductoring activities. Temporary transfer of Ligao is WS Aleco Now and Pulangilo to Tiwi CSS. Halos buong albay, pero may mga areas tabi na igwang kuryente, pero haralipot sana. Yo, basta may mga areas na dahil kuryenteng haralipot sana, arog tabi ka ng magiging sitwasyon tabi sa aga. Iyo po. Yan. Yan tabian kaya gigibuhon nato, kaya magpreparar dahil sana Sabado man sa aga, relax sana. Gusto mo yun, may mga areas mga tugan na may kuryente pero mapalsok tiga haralipot. Yan. Pero ang pinaka-safe ka na after 6 p.m. remati na yan. Magkakaigwa na tabi kita ki normal na bulos kan kuryente sa satuya tabi na palibot. Sigurado kami ni ang recollection ni Joshua kasalan niya sutungkol da sa mga kulalapnit. Bako man yan pong pagkulalapnit po, bako ang chismis, totoo po yan. Yan ang kulalapnit, totoo po yan. Pigibuhan talang sa tire na istorya, may basihan po yan. Bako taban, pag sinabi kayang marites, bako totoo. Pero kung ang kulalapnit, totoo po yan. Nangyayari po yan sa komunidad. Kaya, iyan po, nagiging segment kang programa ta. Salaapuan sa imong notion na marites yan. Pag sinabi kayang marites para sa ko, chismis, not true. Pero ang kulalapnit po, true po yan. Nangyayari po yan sa mga sangakan opisina kan gobyerno. Natangeta yan ang pig-atom-atoman nindo. Under the law, civil service law, bawal mga tugang an immoralidad sa mga opisina kan gobyerno. Bawal ang immoralidad sa mga trabaho ng sisay mga ilidong opisyal. Kung bawal iyan sa gobyerno, ipinagbabawal man ang sa pribado. And not only that, my friends, mga kapingki, sa mata ng Diyos, divine law dictates na ang arog ka na bagay, ipinagbabawal sa satuya na mga Kristiyano na mag-agum kidwa. Tama? Kaya baga, kung ibang ka ngayon sa mga brother ta na mga Muslim, may allowed sila kan mga arog ka na bagay. Pero susog iyan mga tugang sa saindang katukdoan. Kaya kung may saro ka nga duminuwa ka, iyan tabi saro mga tugang sa hindi kalugod-lugod sa mata ng ating Panginoon. Iyan ay isang kasalanan. Tama? Kaya kay puhan na pagbaklian, pagbasulan ang kasalanan na iyan. Nasabutan. Opo, nasasabutan niya mo. Pag ako ngayon naging mayor, nagdadampog pa sana, may relief goods na. Ay ba, man kay dantirada. Oh. Di ba? Oh, maray na hapon tabi Manong Dave. Maray na hapon tabi Manong Dave. Manong Dave, Father Dave, Manong Padre. Tabi, so recording tapalan tabi Mano, sa Lunes pala nito ade. Ay, sa Lunes pala Mano, si Manong Dave Ramoso. Sa Lunes Santo pala Mano, so recording ta. Salamaton tabi Mano sa imong suporta sa paghiras nin dapat na pagnilay-nilayan kan sa tuya na mga tugang na Katoliko sa pagsabat niya to kan Semana Santa. Hello? Hello? Yes? Opo, Father Hen, nasasabutan niya mo. Nagtutubod ka daw sa mga sinasabi ko? Simbag. Lat ko na yun nga niso. Ay, nasulaogan ko kancha. Nahiling muna. Wala na magkarisipan ko naman ko niya napon. Pwede ta si Seni breaking news. Ayo tabi ni kung tabi ni Manang Babes. Manang Babes, totoo po yung sinipanood mo sa na-confirm. Yeah, totoo tabi. So, naulog. Ganang tabi ito. Sabi mo. Tabi, Manang Babes.
Buda, pwede, sabi niya, pagbagsak, tuminama sulo iyo. Yung tabi mano, manang babes, tabi, manang babes, totoo po yan. Hello? Hello? Marin na po ang tabi sa manang babes, dyan po sa San Roque. Diyos maray na hapon po hen. Ask ko lang, if maprograma da po ang negosyo ay dai po, okay, alat ko na ha, alat ko na ta. Simbagunta ini. Bago may drama na kitang Miyerkules, Santo, igwana kitang drama syara, Miyerkules Santo, kasaysayan sa schedule, ano nga ang drama ta sa Miyerkules Santo? Kasaysayan sa buhay ni Poncio Pilato, tama? Igwana? Oh. Dai na po, may drama na kita na pangmahal na aldaw. Yan. Okay. Alas 2 tabi sa Miyerkules Santo at baganindo, kasaysayan sa buhay ni San Juan. Saint John tabi. Tabi ang drama ta, alas 2 ang ano. Kaya magantabay ka mo sa Lunes, sa Lunes, madadangog po nindo si Bishop Joel Bailon. Lunes Santo po yan. Sa saya tabing refleksyon. Kung yan na Semana Santa, buda abangan tabi nindo ang refleksyon ni Father Butch Bumbase, UP. Yan. At saka ni Reverendo Padre Hermanong Dave Bramoso. Yan, igwa siya kayan. Buda si Father Austin. Ano apelyido ni Austin? Father Austin? Subagong Padi. 4. Tuazon. Si Reverend Father Austin Tuazon. Yan, igwa mo po siyang refleksyon. Siya po ang youngest priest na matao kay refleksyon. Ikumpara mo kay Hermanong Dave, kay Manong Dave na Ramoso, kay Manong Joel, buda kay Manong Butch, siya po ang pinakaaki na mataong refleksyon. Buda tabi si Manong Noe de los Santos, and then si Manong, si Manong Jonathan. Baka nagdadangog si Bishop. Nagilok lamang si Manong Joel, Bishop Joel Bailon. Yan. Abangan po nindo. Bata si Bishop, pag nasa auto, nagdagugan sa kuya, nagdadrive si Juan. Yung driver ni Bishop, nagdadrive si Manong, si Saldi. Bata ni Salding ini, pag nahiling ako, nagbibisa sa kamot ko. One time, nasundan ko ng nagpagkatidral ako ng may mga pagkailing sa ko ni Saldi nga, maray na hapon tabi Mons, diretso sa bisa sa kamot ko. Pag-agi ko naman sa may gwardiya, sa may chancery, may naka-standby na mga may edad na, ay, Mons, maray na hapon po. Ang ganyan ako tabi, magbisa. Sa kamaga. Bako na, ito, Henry, yung dalawang agong bawal at masama, pwede po gawing 3, lalo ng maraot. Bawal nga na isuduwa, lalong ipinagbabawal ang maraot, ang tulo. Di ba? Oh. Pugi mo pala, sir, sa personal. Sino ko na iling kainin na texter tang ini, oh. Mabuhay, Monsignor Maceda. Salamat po. Ay, any po ang legitimacy ng mga vlogger? Di ko po aram. Sorry po, di ko pwede makakomment kaya. Kamu nang maghusga ka ng mga netizens, tabi. Right now, didi kita sa mga samno sa mga kuwang kita, didi kita mga tugang sa mahiwagang tanog. Manano kitang ngunyan ki 100 pesos. Para po sa makakahula kang mahiwagang tanog. Ano daw nga kung naging padi ka, ano daw? Siguro, sa totoo lang, Noel, kaya bagong bukas iyan na Mater Salutis Seminary dyan sa CP. Bagong bukas ang kaito. Nag-recruit ang kaito. Kaito nag-take ako kay methods of teaching. Ang apodkaan ngunyan sa college, kuha na, ano nga apodkaan sa college ngunyan? Certificate of Teaching. Kami kaito kang panahon ko,
ang apod kaan methods of teaching. Nag-methods ako diyan sa Bicol College kay. Nag-ikot iya na pigo-promote so seminaryo diyan sa CP. So gusto nga mag-eskwela na magiging padi etc. Ganoon ang kay man akong interest ano nangog ko ito. Kundi habang nag-aloy-aloy na, ganoon niya ako kun bako ako diyan bagay. Sa totoo lang nagkaygo akong short, nagkaygo ako sa buhay ko, Noel, nagkaygo ako discernment ka ito, ka nag-agi ito na mga grupong ito dyan sa Bicol College ka ito. Tram sa eskwelahan, ay bukas na nga ang college seminary sa CP. Darog ka yan. Kamu nga kung gusto mag-transfer, after graduation nga ya, welcome nga ya kamo na maglaog sa seminaryo. Arog ka yan. Nagkaygo man ako ano naman akong pwede ako dyan sa bagay na yan. Kundi, gano'n na man sa ko, okay, gari, pasabong na, pwede ako dyan. Kaya, detal bako talaga ako para dyan, kumpara tabi kay Manong Dave na Ramoso, na Sinda, nagsarabay dyan sa arog ka na bagay. Sukan ba ka? Mga diocesan priests. Si Kuan arukan si Father Father Salando, si Father na si Kuan baga. Basta nakulong kitang mga diocesan na padi digdi. Sa tuyang padi. Siguro kung ako naging padi, baka. Di ko alam kung saan ako ngunya na parokya naka-assign. Baka duman ako sa Kuan sa parokya ni Edgar. Sa inyo. Parokya ni Edgar. Yan po mahiwagang tanog sa laog tabi ni nagkapirang minutos. Magapod o mag-text tabi sa 100 pesos na load. Uliton ta. 100 pesos tabi na load. Okay, sige tabi. Mag-upload or mag-text tabi sa tuyang numero. Ngunyan tabing hapon, digdi po sa tuyang na program. Guro konsido lamang kita. Friday ngunyan. Diyan na hapon, tabi. Pagkatapos sa trabaho, magdumang kamo sa Santo Cristo Mission Church. Ay, sorry. Ano kaan? Quasay Parish. Ano pala na pag-pronounce ka iyan? Ako talaga, natunda ko, Quasay Parish. Ang iba, Quasi Parish. Ano ba daw ang taon na pag-pronounce ka, Jenny? Jen? Quasi Parish or Quasay Parish? Manong Dave? Dre, ano tabi ang tama na Quasi Parish o Quasay Parish? Magdamang ka mo may misa dyan si Father Jonathan, 4 o'clock, tabi. Ta Friday baga, devotion kay sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Pero, regardless mga tugang ko niyang Friday o ano man aldaw yan, ang satuyang buhay isentro po sa satuyang kagurangnan na si Kristo. Siya ang sentro kan satuyang buhay asin pagtubod. Ano bang mga imahen, pwede tayo na hagadan ng tabang para matabagang kitang ipangadji kita ninda. Kasi mga tawong banal na naging santo, siring po sa tuyang pagtaonin pagsaludar asin pag-umaw sa tuyang mahal na ina na si Birhen Maria. Pero kita gabos dapat nakasentro mga tugang sa tuyang kagurangnan na si Kristo. Okay? Yan. Pero ang hapot, ano ngunyan ang tanog? Sabi elevator, mali. Counter, mali. 0928-777-5548. Ano po ang mahiwagang tanog? Sige daw. Sige daw. Ano daw iyan na pwede tang tanog na iyan? Ano na? Ano na kita? Matthew Aike.
Hi Sir Henry from Dapdap Legazpi. Good afternoon kay Mama na nasa Barangay Hall po kang Dapdap sa Santo Cristo Quasi Parish. Yan. Maray na hapon tabi kay Mama ni Mateo Aike. Yan. Tunog printer machine, sabi ni Gina Sulan. Mali po. Jean Estola, maray na hapon tabi Jen kay Manay Adela and Hondes Mendones. Bung Armario, tama so pagtaram ni Jimmy na salita na nakaraan na pirming ma-burnout digdi sa albay. Oro irahay so aliko burnout luwas. Ay nako. Yo basta medyo luma na kayo magamit ha. Hello sir, shout out kay Iboy Bandula ng Nahapunan Bakakay. Watching here in Bayandong, Biskaya. Yan. Biskaya? Bayumbong, Biskaya. Harayuon man ini. Bayumbong, Biskaya. Maray na hapon, tabi Idol Henry. Matibayon ka mag-orasyon. Salamat tabi Louie. Good afternoon sa imo. Jeff from Croatia, Europe. Uyug-uyugon mo. Nasa Europe si Jeff. Good afternoon po, Sir Hen. Hello po, pabati sa mga kabarangay ko dito sa Bunguran, Uwas, Albay. Yan. Good afternoon po sa Indo, ha. Mga taga Bunguran, Uwas, Albay. Actually, ang pag-pronounce kan kung if it denotes banana, ang apod tabi kan bunguran. Kung batag, ang apod kan bunguran. Kung lugar gayon, bunguran. Bunguran, ligaw, pero kung batag, bunguran. You know what is bunguran? Ang bunguran tabi, sarong klaseng batag na mas kinagihinog, green ang kolor. Pero mahamuton siya. Sabi kan mga gurang, day ka na magkaon, mga tugang ki, ano yan, day ka magkaon ki, sabi kan mga gurang, day ka na magkaon ki, bunguran pagutom. Tapos ka tabing mapasma. Yan. Sabi ni Manong Dave Ramoso, day ka ngayon Manong magparapasaway. Mano, maray na pong tabi sa imo. Hello? Hello? Ano po? Kung nakalaog ka na baga, ang bukasyon mo talagang sa radyo. Iyo di. Kung makalaog ka baga dumang sa simbahan, malingawan mo na magkaon kay dinuguan. Iyo man ang ano, tama ka man dyan. Labag baga sa kuanan, ang magkaon kay dinuguan. Iyo. Nakasunta ka salbatana ka. Ito sa imo. Sarap. Baso na nilagyan ng ice cubes. Mali. Scanner. Mali. Wall clock po na nagtahiwan. Sala. Baso po na pigpasintik sa bote. Tabi. Mali. Kuya, fax machine. Wala na pong fax machine ngayon. Diba? Wala na pong fax machine. Naka-live ang programa mo now. Salbatan na iniman si Hermanang Babes. Hermana, live kita ngunyan. Live kita ngunyan, Hermana. Bako tabi ni recorded. Salawayon ka na. Maray na pong tabi sa imo. Pero ito niyang orasyon mo. Kung saan sa inakaabot. Naka-live nga. Nailing mo ng babae. Krusing ko ang hita mo dyan na. Go signal. Light kan auto mo iyan tabi na naka-on sa wiper. Sala! Sala, amigo. Alam mo yan sa mga, alam po yan sa mga food court. Sabi ni Jerry. Ay, mali, amigo. Mali. Araw kayo, nitawan ta kamungklo. Electronic po siya. Ano yung magkaigo kamungklo? Araw nga itong alarm sa food court, baga, pag pipress, boo, boo, boo. Yan baga na ma-order ka baga dyan sa mga restaurant baga dyan na day. Sa tawa na ka, tapos pag yaw na sa order mo, ika na self-service baga, boo, boo, boo. Araw ka yan. Pag ako na, sandali lang. Pag ako ngayon naging mayor, nagdadampog pa sana, may relief goods na. Ha. Oh, buzzer. Mali po. Ang kulutabi is electronic. Hello? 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 Hello po?
Hello? Hello? Simbag? Digital clock, mali. Counter or order alarm, ay mali talaga. Metal scanner, mali. Digital po siya, digital electronic. Yan. Ang tanog na yan. Kaya dyan haloy-haloy ini dyan, kaya mahaloy-haloy ini dyan, uliton ta, daw ganin doon maray. Uliton ta. Oo. Ulit. Okay. Kaya saga po mga tugang pala na alas 3 ang sa tuyang programa recorded tabi yan ha. Tapos minsan may nag-react ako na ano yan, mag-participate. Di ko man nasimbag, ta recorded. Ta saga po kaya, seriously speaking, may recollection po kami na 1 o'clock to 5 p.m. Ang samuya tabing recollection ni, ang samuya tabi na mga ano nga diyon, mga sisters kan, daughters of, ano nga na po kan, handmaids of Sacred Heart, tama ba? Of Jesus, garo kan. In short, tabi, so mga taga dyan sa Santa Rafaela, sila po inspired mga tugang kambuhay ni Santa Rafaela. Ako nagkaiwa kung pagkakataon mabisita tabi yan na Sulawas baga ni Santa Rafaela, duman tabi sa Roma, sa Rome. Kaya ba ko si Busing Glenn. Duman kami naka-star sa kuan kan mga madre, yan na Santa Rafaela sa Rome. Duman kami naka-star. Magayon no, na lugar. Tapos duman sa Erarom, yan tubo duman so magayon na simbahan. Pura sa side yan duman so lawas na day na ano po nga incorrupt body of Santa Rafaela. Yan. Magayon no, pag magdumang ka sa lugar na ito. Okay. Kaya napalo nga na ako nakaabot naman. Sa totoo lang, naramdaman ko sa kuyang mga kasalan. Keypad po kang portable radio, mali. Calculator po, mali. Radio frequency scanner, mali. Q number? Mali po. Mali po. Nakaon ang keypad tone sa CP pag nag-type, nagtatanog po. So keypad, mali. Stopwatch, mali. Mali po. Yan. Okay na? Ang mga ilang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magbangatay, kay puan po na sabayan ng protection Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liberate, saro po yan mga tugang na antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liberate. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man pang Liberate sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday. Mas maray na isabay ang Liberate Silimarin Capsule aral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liberate na para po sa baskog na atay. Ang Liberate Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. 3:54 nin hapon. An oras hatod sa Indokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Siya ang dapat piliin, yan bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, yan bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, yan bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Number 49 sa balota. Pinky on mo baby. Number 49 sa balota. O ilat ko na palan. Uni may invitasyon kaya akong na-receive. Ang number 3 nominee palang kan ako Bicol, ang pangaran Jan Chan. Sabi taga Rapu-Rapu ini. Attorney Jan Chan. Taga Rapu-Rapu na palan ini. Naraman ko gero taga Banuang kang Rapu-Rapu. Tabi. Ang third nominee. Ang mga party list baga kaya may nominee yan. 'Di ba? Mga party list. Kaya ini pala na attorney Chan. Dahil ko pa namimit ini. Pero garing may ideya na ako kung saan ko nahiling ini.
O di sige, may ano yan, higod at tabi mga tugang gari may importanteng pagtiripon. Tabi para magpamidbid sa publiko si Attorney John Chan. Yan. So third nominee kan ako Bicol Party List. 131 sa balota. Di ba? Arag ba? Pai. Ano nga tabi ng numero yung pai? Jan Chan ang third nominee pala. Primero baga si Congressman Saldi, kadua si Mayor Pido Garbin, ikatulo pala Attorney Jan Chan. Ang aram ko, sabi, taga Dumanda sa Rapu-Rapu ini. Hello, Miko? Pare, Rimon ba ni Al? Si Sai? Yan, si John. Jan Chan? John Almario. Ano nga sa apelyido? Chan? O, Chan. Kaniguan man na. Ata iyo. Relative di Padingal? Oo. Talaga? In-interview ba ka sulong si Mana? Oo. Iyo. Taga Rapu-Rapu din eh. Taga-Rapu-Rapu nga ni. Keto, midbidong ko daw. Baka sa lawas pareho kasi Padingal kaya relative. Okay. Almario. Talaga Middle name. Ay pala, Jan Almario Chan. Yan. Jan Almario Chan. Sige ta, bidong ko daw ini oh. Tagi pare Sige baga so ano ni Al nga premo. Primo. Automatic may primo. Ika nga ni, di ko aram ko na talaging padiyon tagay. Ata na ba na? Ba na po parano yan? Si Pading, automatic primo niya pala nito. Naraman ko nga ni yan. Oh. Lately, Attorney Jan. nagtaram ako. Oh. Pinalista ko nga rin yan. Kasi ako mo yan kapasa nagtatara. Latusunda kayo sa naman. Nagtagawan nga na pa nito. Baka sundagitan ko. Okay. Pati nga na, sige na. Sige na, patentang mo. Ay, delikado. Okay, thank you pa rin. Yun kami. Kaya ano yan, ang party list baga, pag ang dakol ang boto, mas dakol ang nominees. Pero pag dit ang boto, mas dit ang nominee. Okay? Kaya po, kung makatulo kita sa Ako Bicol, kaya sabi baga, 131. Kung makatulo, tulo pang nominees dyan, namato ko na congressman. Yan ang paliwanag po ka. Salamat kan sa magandabay. Mabalik po ako sa alas 5 sa programang Morning Hearing. Thank you, goodbye. Mabuhay. Good afternoon, tabi dyan sa opisina kan Ako Bicol. Pagmidang nakaantabay dyan sa tuyang programa. Naganang kong sinda pag 3 to 4 sa programa kan dyan sa opisina kan Ako Bicol. Yan. Ate Sally, una kay Ate Rochelle. Maray na hapon tabi. So babae dyan na pinming naka-short. Maray na hapon tabi. Salamat. Goodbye. Maray na hapon sa Endo Gabon.